Pernikahan. Setelah menikah, ada tantangan baru lagi nih. Misalnya, waktu pertama kali istri saya masak buat saya. Dia bilang, "Sayang, coba deh ini. Aku masak spesial buat kamu." Saya cicip, terus mikir, waduh, ini rasa masakannya kayak eksperimen laboratorium. Tapi karena sayang dan menghargai pasangan, saya bilang, "Wah, enak banget, sayang." Dan setelah itu, dia selalu masak makanan yang sama. Ujung-ujungnya saya jadi korban cinta untuk masakan.